Today, these children are learning something new from resource persons of Huay Roy Development Study Center. They're learning how to make salted eggs. These children are members of the youth farmers group of Ban Yan Sư Border Patrol Police School, Guiburi District, Prachuap Khiri Khan Province. Their parents' farmland is in areas around the Huay Roy Development Study Center. Providing support for young farmers is one of the Huay Roy Development Study Center's responsibilities for project extension and technology dissemination. The aim is to provide young members of communities around the center with knowledge and skills with which to develop their agricultural careers, improve their quality of life, become self-reliant, and live happily at their own pleasure. Currently, local residents around the center practice integrated farming. They grow a wide range of plants, rear livestock, and have enough water for an entire year. Living in self-sufficiency, they are now happy and self-reliant. But before they became who they are today, they went through miserable experiences. Like many other areas in Thailand, Huay district of Phetchaburi province was once densely wooded. Later, the forest was invaded and destroyed for farming purposes. Monocropping without academic principles, use of chemicals on a massive scale, and topsoil erosion continued for a long time. Eventually, the once fertile soil became degraded hardpan that is no longer arable. In 1983, His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great paid a royal visit to this area. Upon witnessing the severe degradation of the soil, he made a remark. If these conditions are allowed to continue, the place will become a desert. The Huay Roy Development Study Center was therefore established according to His Majesty the late King's initiative. The main purposes of the center are to conduct studies and experiments on soil and water conservation and to find ways to restore degraded soil to its fertile, arable condition. The center's mission began with restoration of the forest. ไม่สามารถที่จะปลูกป่าได้เลยจอบขุดไม่ลงละตรงไหนเป็นดินดานผมก็จะเว้นเอาไว้จนพระองค์ท่านเสด็จเข้ามาเยี่ยมในพื้นที่อีกพระองค์ท่านก็มีพระดำริว่าให้นำหญ้าแฝกเนี่ยเข้ามาช่วยในการปลูกป่าด้วยเพื่อหญ้าแฝกเนี่ยจะช่วยในการอนุรักษ์ดินและน้ำให้ทำการศึกษาทดลองเลยว่าหญ้าแฝกเนี่ยจะช่วยในการปลูกป่าในสภาพดินที่แข็งเป็นด่านได้หรือไม่ The process of test planting vetiver grass in hard soil began with drilling a hole in the soil and planting a vetiver clump in it. Then regular follow-ups were performed to find out whether the grass could soften the hardened soil. Who would have believed that this rocky area of lost forest would become luxuriant again? แรกที่เริ่มทำงานโดยการปลูกป่าก็ไม่เชื่อว่าให้ทดลองเอาหญ้ามาปลูกบนดินดานเนี่ยก็ไม่เชื่อนะพูดตรงๆแต่เมื่อเราได้ปลูกแล้วได้ดูได้อยู่ได้ Thanks to the team's experiment and close monitoring, vetiver grass was proven to be able to thrive in hard pan. Mr. Kien Soi Som, a former Navy officer, has turned to do farming for a living. He tried planting vetiver grass in hard pan soil, but it died. He tried time and again, and it died time and again. Despite his trials and errors, he did not give up. ก็เอาใหม่เอาแฝกถุงเนี่ยขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาดินในถุงนั่นน่ะคลุกเคล้ากับดินเข้าเอาปุ๋ยหมักมาใส่เอาลำพวนข้าวมาใส่แล้วก็กบลงไปในหลุมที่เราขุดเสร็จแล้วก็เอาน้ำรดแล้วก็เอาแฝกไปขอแฝกเปื่อยเข้ามาใหม่แล้วก็มันดำ
เราเห็นว่าน้ำมันสามารถซึมลงไปในดินได้แล้วเอ้ยเราสบายใจแล้วแฝกอยู่รอดแล้ว The vetiver grass survived and spread its roots deep underground. His success in growing vetiver grass brought much more nourishment to his farmland. In his once arid land, he began growing all kinds of edible plants, continually adding vetiver hedges for soil stabilization. Soon his reforestation attempt followed. Today his land has become an incredibly fertile farm where a broad variety of plants are grown. Several families of farmers having trialed with vetiver have started to realize how it can enrich their farmland. ที่หุยสารนะเป็นที่เป็นดานข้างล่างเป็นดานเนี่ยสามารถปลูกพืชได้โดยใช้หญ้าแฝกของในหลวงท่านนี่เป็นพืชมหัศจรรย์นะผมก็เอามาปลูกแล้วก็เป็นจริงอย่างว่าผมปลูกไว้ประมาณตัวนี้ปลูกไว้ประมาณ5 ไร่ The outcome of the Huay Roy Development Study Centre's operation proves its achievement in reversing degraded natural resources and environment. Such an achievement is a prototype for soil nourishment, application of vetiver to soil and water conservation, and promotion of fertilizer made from organic matters from plants and animals for the main purpose of turning arid into arable soil. Currently, the Huay Roy Development Study Centre is building on its success. The centre is disseminating the Roy Initiative technologies for the extension of vetiver application and soil re-nourishment, both for soil and water conservation purposes. The centre is also extending and distributing its agricultural technologies for the farming of chemical and pesticide-free vegetables. Furthermore, the Huay Roy Development Study Centre is supporting local people to use a newly developed biokiln to make biochar from agricultural crop residues such as durian skins and wood scraps. The outcome is porous biochar that, when mixed with soil, increases the soil's humidity's absorbent capacity and releases minerals that maximize plant nourishment. The Huay Roy Development Study Centre is the only facility to have succeeded in breeding the hawk deer, an endemic endangered species, and reintroducing a large number of them into the wild. To improve the quality of life of the residents in surrounding communities, the Huay Roy Development Study Centre has developed training programs based on its successful experiments and studies. Through these programs, technologies and bodies of knowledge in the fields of agriculture, animal husbandry, fisheries and produce processing have been disseminated to the public. This has reinforced their sense of resources ownership through active participation and formation of networks of occupational reciprocation, bettering their livelihood in the process. ผมก็ว่ามันจะเป็นไปได้ผมก็ไม่เชื่อนะเขาก็พอดีทางตัวเขาก็ให้พันปลามานะให้พันเป็ดพันไก่แล้วก็พันพวกไม้ผลที่เห็นทุกวันเนี่ยนะครับเขาก็ให้มาแล้วก็มาปลูกพอออกมะพร้าวน้ำหอมเพราะเก็บลูกขายได้แล้วก็จริงเว้ยแล้วก็แต่มามันก็มีรายได้ Mr. Jaroon used to fail and get into debt as a result of monocropping, but today he can stand on his feet thanks to his diligence and understanding of the new theory agricultural practice. เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างผมก็จำมาจนทุกวันนั้นคือว่าค่อยๆทำไปเดินไปทีละก้าวทำมาเรื่อยๆก็มีข้องค่ายตลอดนะเช่นแล้วเรารู้จักว่าต้องสื่อสารในหน้าที่แต่ว่าต้องแบบว่าต้องมีคุณธรรมจริยธรรม Mr. Jaroon has learned that natural resources, soil, water and forest are crucial assets that earn him a greater income. His revival and ensuing success have become a model for other local farmers to build on. ถึงวันนี้เนี่ยผมภาคภูมิใจที่สุดเลยที่ว่ามันสามารถอยู่ได้ลุดหนี้แล้วก็มันมีความสุขที่ว่าพอเราได้ทำแล้วทุกวันนี้เชื่อจนโดยว่าเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่ว่าสร้างเนื้อทางตัวเป็น
เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนน่ะผมก็ว่าแล้วก็เป็นก็ทอดบทเรียนเนี่ยให้เป็นต้นแบบให้ชุมชนให้ทางในตำบลแล้วเนี่ยผมก็ทำใกล้นี่แหละแต่ว่าทำเชิงเดียวปลูกกระโพดอย่างเดียวก็ลุ่มๆดอนๆไม่ดีอะไรขึ้นมาเพราะว่าแรงก็แรงไปเลยต้นตกก็ท่วมไปเลยไม่มีอะไรเหลือก็ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ทำไปทำมาก็เลยคิดดูว่าเอาผสมผสานถ้าเลยหันมาเลี้ยงแพะ Mr. Pairat is another farmer who, at the invitation of his fellow goat farmer, switched to integrated farming after attending a training program at the Huay Roy Development Study Center. Soon after, he had applied the knowledge to his farm. His life changed. แล้วมาเลี้ยงแพะเยอะพอเลี้ยงแพะเยอะก็ขายแพะไปมั่งอะไรไปมั่งก็ปลดหนี้ปลดสินไปแล้วก็หันมาเลี้ยงหมูพอเลี้ยงหมูก็ได้เรื่อยๆ Besides agricultural promotion, the Huay Roy Development Study Center also encourages local residents to apply the philosophy of sufficiency economy to their lives. Every month, residents of Pongkeng Patana village assemble at the community hall. They have an appointment for depositing and receiving loans at the community bank. ตั้งต้นขึ้นมาก็ได้ทางศูนย์ห้วยทรายเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้แล้วก็ให้เงินมา 20,000 เอามาทำทุนทีแรกนะเอามาซื้อข้าวซ้อมมือมั่งขายทำขนมขายกันมั่งแล้วมาอีก10,000ก็เอามาทำตั้งกลุ่มทำทีแรก19 คนมั้งแล้วก็ขยายไปเรื่อยจนทุกวันนี้ 20 years have passed since the initial aid of 20,000 baht and 19 members. Now the Pongkeng Patana Village Bank Savings Group has more than 400,000 baht in circulation with 349 members. The bank provides low-interest loans for its members, enabling them to invest their own money in their farming careers. มันดีกว่าเราไปหาเงินข้างนอกเขา5%แล้วมาปลูกแตงโลละ5 บาท 6 บาทถั่วโลละ5 บาทแล้วมันจะไปตรงทันกันไหมล่ะแล้วมันต้องส่งกันทุกวันแต่ตรงนี้ผมว่ามันก็ดีกว่าแหละดอกก็ถูกแล้วส่งเป็นเดือนละครั้ง The strength of the Pongkeng Patana Village Bank Savings Group has become an important administrative model that fosters community-level autonomy and promotes intra-community financial circulation. เราต้องเข้าใจในศาสตร์พระราชาว่าให้ลึกซึ้งมันจะสามารถที่ว่าถอดบทเรียนออกมาได้เราต้องปฏิบัติทำด้วยตัวเองท้อได้แต่อย่าถอยตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ความขยันนะถึงจะมีความสำเร็จหากเราไม่ขยันไปเรียนรู้มาเฉยๆไม่ทำมันก็ไม่มีอะไรเกิดดีขึ้น Huay-Sai's arid, degraded soil that turned into hardpan in the old days is now so fertile that it sustains a lush forest. Gradually, this area is transforming itself into a real forest, just like it once was. The fertility of the soil has been restored. Local inhabitants have changed their mindset and production process. In addition to bodies of agricultural knowledge, they have the ability to diversify their risks by blending monocropping with integrated farming. They also promote local hand-woven fabric, a product of their local wisdom, for supplementary income. All these practices have improved their quality of life, enabling them to support themselves and their families, and step into a secure, sustainable future.